Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dari Kota Batam. Ambo sebagai Wakil Ketua IKSG, mewakili masyarakat urang Sungai Giringgiang di Kota Batam. Ya, kami dalam tahap pembangunan Musajik Al-Ghufran, Kota Batam, Tanjung Buntuang. Jadi, kami ingin support dan doanyo dari dunsanak kito, biarpun di perantauan ataupun dari kampuang, mohon support dan bantuannyo dan doanyo, dan bendahara IKSG adalah Ayen Caniago, ambo Hendrik Tanjung. Dulu pernah merantau ke Malaysia. Kini batapak lo di Batam. Istilahnyo melanjutkan pembangunan Masjid Al-Ghufran Tanjung Buntuang ateh namo organisasi Sungai Giringgiang. Jadi, supayo dunsanak kito yang ado dari kampuang ataupun dari Malaysia bisa singgah di Tanjung Buntuang, Musajik Al-Ghufran. Jadi, mohon doanyo dan dukungannyo untuak kami di Batam. Kiro-kiro alah bara persen, apo, berjalannyo pembangunan masjid tu, Pak? Kalau pembangunan kini boleh dikatokan 25% lah baru. 25%, baru pondasi sampai tahap lantai-lantai pun belum apo lai kan. Cuma tiang. Baru mulai ka macam tiang. Jadi, pembangunan dalam tahap pembangunan. Jadi, istilahnyo ndak ado tertunda. Sekitar 35% lah. 35%. Jadi, kami lah menghabiskan dana sekitar 800 juta. 800 juta. Kurang 1 M lah, dia pembeli tanah. Samo pembelian tanah lah, samo pembangunan. Iya, iya. Tanah anggaran sekitar 425. 425 juta. Ya, mudah-mudahan acara pembangunan masjid ko tercapai, terlaksana, dan kami akan menyampaikan pesan ko ka persatuan-persatuan awak di Malaysia, seperti Minang Saiyo, Minang Gombak, Amin. Suku Piliang, Tanjuang Sikumbang, Caniago. Caniago, pokoknyo keseluruhan organisasi. Ya, Koto. Sabab kito di Sungai Giringgiang tu cukuik suku. Limko ataupun Lingkos. Ya, jadi, insyaallah nanti akan disampaikan. Mudah-mudahan terealisasi, terlaksana pembangunan masjid ko. Amin, amin, ya Amin. Nah, kita langsung ke apa, ke lokasi, tapak lokasi. Ikonyo sanak, pembangunannyo sadang lancar, berjalan lancar. Amin, amin. Ya. Mudah-mudahan sanak kito minta doanyo, doa restunyo di perantauan Jakarta, Malaysia, Bandung, Medan, atau Malaysia, di kampuang Pekanbaru sadonyo. Mudah-mudahan bertambah rezekinyo. Kalau labiah rezekinyo, mohon dibantu masajik kito ko. Gunonyo nanti masajik ko, kalau ado warga-warga Indonesia ataupun warga Minang yang terlantar di Batam atau baliak-baliak ke Malaysia, Singapura, yang ado kanai tendang, buliah manginap di siko. Akan dibuatkan, apo, fasilitasnyo, kamar. Rumah singgah, ayo. Rumah singgah tu tampeknyo nanti tu. Insyaallah. Mudah-mudahan terlaksana. Ikolah masajiknyo sadang dibangun, sadang dibangun. Bukan tabangkalai, yo. Insyaallah sadang dikarajoan. Ayo. Tanah timbunan lah 100. 100 bara, Ben? 143. Alah 143 lori. Yang diperkirakan sabalumnyo 200 lori, ya. Oh, 143. Mungkin ado timbunan jumlahnyo ado 200 lori sado, ya. 200 lori. Masih banyak kekurangan. Ya. Lagipun masih banyak kurang lai. Kalau salori bara aponyo? Salori kalau rupiahnyo 250.000. 250.000, ya, lori taya 6 tu, mano? Ya, taya 6. Oh, oke, oke. 143 lori baru. Iya, iya. Diperkirakan ado 200 lori sajo. Ko masajik IKSG ko, apo? IKSG. IKG. Ateh Persatuan awak Sungai Geringgiang. Sungai Geringgiang. Keseluruhannyo termasuk Kota Bangko, Kampuang Dadok, Sungai Lawai. Kecamatan Sungai Geringgiang. Ah, ya, Kecamatan Sungai Geringgiang. Ya. Ah, termasuk Ampek Koto Malintang. Ampek Koto Malintang, eh. Kalau di siko persatuannyo namonyo IKSG, Ikako Amal. Ikako Amal. Nah, IKSG, Ikako Amal. Kecamatan Sungai Geringgiang, Ampek Koto Malintang. Iya, iya, iya. Ya, mudah-mudahan terrealisasi, tercapai, Jadi, di dalam kito bangun musajik, insya Allah di sampiannyo kito akan bangun seperti vila. Vila. Misalnyo untuk keistirahatan, kalau ado dunsanak kito passing dari Malaysia. Ya. Kalau ado musafir-musafir, ado musafir-musafir, bisa ado tampek istirahatnyo. Daripado lalok ka hotel, daripado hotel, kito sediakan tampeknyo. Lalok di musajik Al Gufran. Gratis. Musajik Al Gufran. Al Gufran. Tanjung Buntung. Buntung, Kota Batam. Ah, ya, insyaallah. Mudah-mudahan tercapai atau sampai apo ko, video ko, dakek dunsanak-dunsanak kito, dermawan-dermawan. Amin. Bisa memberi apo, doa dan restu. Amin, amin. Ah, ya. Ko macor tiang. Ciek tiang tu abih 4 sak simin. Ciek tiang. 4 sak satangah. 4 sak satangah lo leh. Ciek tiang tu gadang tiang itu. Simen harus. Tangah pun ado tiang dah ko. Ya. Jadi tumpuan sampiang-sampiang tu mangko tiang gadang. Oh, tia, ndak ado tangah tiang leh. Ndak ado, kosong. Pakai tunggak macu. Tangah kosong. Ndak ado pakai tunggak macu. Jadi lapang. Iyo, ndak ado pakai tunggak macu. Kosong. Jadi tumpuan di sampiang tu harus kuat. Di kito sistemnyo duo lantai ko dah, teras. Duo lantai. Oh. Duo kali dak. Iya, iya, iya. Jadi ketinggian musajik kito ko 7 meter. 7 meter. 7 meter. Jadi di 3 meter setengah tu di dak teras, eh. Naiak lai tiang, baru di dak ateh, eh. Oh, iya, iya. Baru ateh tu limas. Nah, itu model caro. Apo tu, kasau itu apo, bajaringan lah? Ah, bajaringan dah. Bajaringan, eh? Bajaringan. Iya, iya. Di kasau tu model atau limas tu jo, bungkuih nasi tu. Oh, bungkuih nasi tu, ya? Ah, model. Iya, iya. Pakai anu atau pakai gubah ado teh, apo namo, gonjong? Kito pakai menara dah. Pakai menara kan? Oh, pakai menara. Oh, iya, iya, iya. Menara di sampiang teh tinggi. Oh, iya, situ. Kosong itu. Iya, iya. Jadi di ateh dak tu menara tu nanti. Oh, iya, iya, iya. Iyalah. Di ateh apo tadi tu, di ateh atok tu, ado jo lambang bulan bintang tu nanti. Bulan bintang, iya, iya. Dari stainless dibuek nanti. Iya, iya. Ah, di baliak gunuang tu, tu Singapura tu. Oh, baliak gunuang tu Singapura. Ah, nampak Singapura baliak gunuang tu, Pak. Iya, iya. Iya, iya. Mudah-mudahan ado lo pelabuhan kapa siko nanti kan. Ah, Malaysia pun nampak di liak tu. Mungkin prioritas wali kota mungkin pelabuhan siko bisa. Pelabuhan siko, ya? Ah, pelabuhan, ah, iya, bakal pindah di sampiang lah, lah siap tu. Iya. Cuman alun baresmian, eh, pelabuhan siko. Oh, iya. Pelabuhan. Pelabuhan domestik lah, ndak antarabangsa tu kan? Iya. Istilahnya antarabangsa lah. Antarabangsa. Untuk Malaysia, ke Singapura, di siko ni orang lain. Oh, iya, iya, iya. Yang di Batam Center tu pindah siko. Oh, iya. Sampiang. Iya. Lah sudah, tinggal peresmian lah. Iya, iya, iya. Lah bara bulan pelaksanaan karajo? Oh, lebih kurang 4 bulan lah, Pak Ben, eh. 4 bulan. Ah, 4 bulan lah. Iya. 4 bulan lah. Dijangkakan siapnyo 1 tahun, 1 tahun setengah siap lah. Tahun setengah. Itu dalam apo? Insyaallah. Kalau dapek, yo. Insyaallah. Ah, istilahnya kalau nanti, mohon, ya, kalau dibantu di dunsanak kito jo doa. Ya. Insyaallah bisa capek siap masajik. Nanti kalau siap, nanti diparalek masajik ko, tambah rami lah siko kan? Ah, iyo, kito paralekan supayo dunsanak kito tahu, diundang datang ka siko. Iyo. Kito targetkan masajik kito ko dah, kalau bisa bulan puaso kito lah tarawiah ni. Ya. Perfect ni kan. Oh, puaso kini? Lah dakeknyo lah, ya. Oh, lah dakeknyo lah, bara bulan lai, 5 bulan lai nyo. Eh, nak sampai dah. 3, 4 bulan lai nyo. Tergantung Ya. donatur lah kini, ya kan. Ya. Ya. Jadi, apo, pasan-pasan video ko supayo di-share, ya. Ya, siap. Yo, mohon kapado dunsanak kito yang maliek video ko, apa namanya, di-like, ya, ataupun di-subscribe. Ya. Dibantu di-share, dibagikan ke media sosial. Tolong dibagikan ke media sosial supayo berkembang luas, ya, supayo dunsanak kito di perantauan di mano pun berado bisa mancaliak, untuak terbuka jo lah hatinyo ka untuak Masjid Al-Ghufran di Tanjung Buntuang, Kota Batam. Ya, oke, amin. Ya. Nah, ikolah musajik kebanggaan iko, musajik yang kito buek Iko istilahnyo nomor NIK lah kalua. Jadi, bagian daerah Tanjung Buntuang, iko lah Musajik Agung gitu bonyo. Musajik Agung, ya. Ah, jadi bisa lo kito Sungai Geringgiang ado Musajik Agung di Batam. Kota Batam. Iya. Ah, bukan musala ya, musajik. Musajik, langsung musajik, bukan dari musala, ya. Dari pusat. Iya. Nah, terdaftar. Ada nomor terdaftar, ya. Masalah legalitasnya itulah lah deal sado dah. Iya. Surat menyuratnyo kan, sertifikatnyo pun lah di tangan kini. Aduh. Iya, iya. Ah, nanti kalau dunsanak kito ingin membantu, ingin ado berinfak apa semacamnyo, nanti ambo agiah nomor rekening. Nomor rekening, nomor rekening. Oh, ya. Musajik juo lah ado. Musajik, nomor rekeningnyo lah ado. Oh, lah ado nomor musajik, ya. Jadi, istilahnya bantuan itu ndak ado melalui tangan ka tangan, langsung ka musajik. Langsung ka musajik. Ah, langsung ka musajik. Al Ghufran. Al Ghufran. Tanjung Buntung, Batam, Tanjung Buntung, Batam. Insyaallah, amin. Mudah-mudahan ado rezeki musajik awak ko. Amin, amin. Amin, iyo. Lah, sekian dulu. Salam aja. Nah, sekian dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dan share. Ah, ini. Manual aja. Butuh biaya banyak nah, Iya. Iko tenago tu. Ko, apo? Biasonyo awak ado tambahan goro, biasonyo goro itu arinyo kan. Oh. Mangacau simin, cor. Untuak tiang tu, tiang tinggi tu. Ampek satangah sak siminnyo. Ampek satangah sak siminnyo untuak ciek tiang. Tu alun sudah ciek tiang lah itu. Alun sudah yo. Ah, 4 meter baru tu. 4 meter sambung lah ka ateh tigo lai, eh. Tambah tigo lai ka ateh. Tigo lai ka ateh tu. Ko ampek baru. Batingkek nanti tu? Ndak, ndak kan? Batingkek lah. Ya, cuma tinggi lah bumbung, eh. Ya, supaya dingin kan. Dari permukaan laut, 2 meter lebih tingginya. Oh, tinggi, eh? Ah, 3 meteran lah dari permukaan laut. Iya. Dari laut ya. Kalau dari dasar tanah 1 meter 75. Iya, iya. Kan nampak bawah tanah. Iya. Rendah. Iya, iya. Jadi kalau dihitung dari permukaan laut, 2 meter setengah, berarti 3 meter. Iya, iya. Timur laut. Ini kan ada orang metong dari permukaan laut, dari laut ke tanah kan itu. Iya, iya. Jadi kalau banjir 1 meter, nah banjir lalu naiak ka ateh lai. Iya, iya. Awak deh. Kuku kambiang tu aku panjangan ya. Iya, iya. 2 meter, iya. Iya. 2 meter. 2 meter lah, nak. Ada di rumah. Iya. Jangan yang di rumah dulu, Pak Ji. Ini ada. Ini barang inventaris, Pak Ji. Janganlah dulu, jangan. Yang di rumah, salah bawa, Pak Ji, terbawa pula barang kami. Iya. Orang kita Bugis. Orang kita Bugis. Ya, iya. Ini Pak Ji. Ini Pak Ji. Orang kita Kepala Bugis. Tukang. Ini tukang. Ah, tukang. Iya. Dari Tembilahan. Iya, iya. Topi putiah ko urang Sumando, urang Singgiang. Ko urang Singgiang ko? Urang rumahnyo urang Ampek Koto Malintang. Manyumando ka urang Tanjuang. Ah, yo, Sumando Tanjuang. Tanjuang ko? Suku Peliang. Yo, ampia bajapuik jauah bimbau, eh. Ah, ko Monadok. Monadok ko. Monadok ko? Di ma Monadok? Awak di Kampuang Dadok, dakek rumah Arizal Ahmad, itu adiak. Arizal Ahmad, oh, tu Rosnani. Ah, Rosnani artis. Awak induak Sanaibu dah awak Rosnani. Rosnani, ya? Ah, suku? Suku? Suku Koto. Ah, Koto. Ambo urang Paliang. Paliang. Paliang Pulubang Sungai Sirah. Pulubang. Bini ambo Pulubang Sungai Sirah. Iya, iya. Sungai Limau. Iya. Sungai Limau gadangnyo. Iya, iya. Kampuangnyo namo. Ah, kampuang bini ambo urang Balai Baiak, suku Tanjuang. Tanjuang. Oh, Sumando, Sumando, eh. Apo, Mai? Lai babini surang nyo, ndak ado. Ah, duo. Aku Sipamalai ko. Oh. Dari mana? Ambo asli Sipamalai, Caniago Pamalai, tapi tanah kelahiran di Sungai Duo. Sungai Duo. Sungai Duo, ya. Iya. Suku Caniago. Suku Caniago. Oh. Urang rumah? Pasisia. Urang rumah. Urang pasisia. Pasisia. Oh, pasisia. Berarti sekretaris Minang Sayo? Sekretaris Minang Sayo, bendahara yang di Malaysia. Malaysia? Itu kakak namo. Oh, kakak, ya? Kakak. Namo, eh? Yang tu. Hah? Namo, eh? Askari. Askari. Oh, iya, oke, oke. Iyalah. Bang Askari, ya? Bang Askari, ya, ya. Oke, oke. Ah, ko? Ko urang Sumando. Ko urang Sumando ma ko? Sungai Limau. Urang Sumando Duo mah ko. Iya. Partamo Sumando Suminggiang. Iya. Eh, Koto Bangko. Koto Bangko. Ah, Damai Bintang. Iya. Sudah tu Sungai Limau. SK dulu ya, Sikumbang, eh? Dulu SK, Sikumbang. Iya. Ah, sudah tu pindah ka Caniago. Iya. Kalau ambo Tanjuang, kampuang Tanjuang Tanah. Oh, iya. Kalau Malaysia urang mamanggia, kalau urang-urang lamo namonyo Abang Lun Jangguik Merah. Jangguik Merah, ya? Jangguik Merah, iya. Kalau jangguik tu tingga saketek, ya. Iya. Berarti pambayang awak tu, ah, tu, ah. Yo. Oh, iya. Barakek lah Malaysia lu mah. Iya, iya. Tak jiran awak, eh. Jiran terdekat, eh. Iya. Nan Ajo urang Caniago, yo. Ambo Jambak, urang rumah Caniago. Caniago. Berarti ambo mamak pusako di bawah, nak? Iya. Iyolah. Ah, iyo. Mamak pusako. Iyo, iyo. Iyo. Bagala ni ko? Iyo, bagala lah. Ah, bagala dah. Ampia japuik juo imbau tu mah. Betul, eh. Iyo. Kalau dulu, apo, magiah urang, urang magiah dulu Sutan. Oh, Sutan, sama. Iyo. Ah, iyo. Nah, gadang di Medan. Iyo. Yo. Adiak kanduang, sia tu? Namo adiak urang rumah kanduang tu si Zal namo, di Pakanbaru kini. Ah, bini anak de etek tu. Iyo, Tek Zal, Tek Zal. Ndak, Tek Zal namo, eh? Iyo, bawa betek ke mah? Ah, tu. Iyo. Laki urang Kalawi. Ah, iyo, urang Kalawi tahu, ah. Iyo. Sia namo apak tu, sia? Sia namo apak tu? Urang Kalawi ko? Pul namo. Jadi, ba sangkuik ni? Ambo satak waktu tu, inyo, ipa ambo tu di siko dulu sampai baranak ciek. Inyo itu mandeh kanduang di bini tu. Oh, iyo, iyo. Mandeh kanduang, eh. Iyo. Nan induak tu kan di Simpang Kalawi, di Simpang Kalawi tingga si induak tu ado dulu laki tukang jaik di Medan lah maningga. Oh, iyo, iyo. Ah, anak padusi ko, anak-anak ko lahia di Medan sado. Iyo, iyo. Iyo. Ko etek kalau di Medan sado ko? Iyo, lamo di Medan, iyo, batua. Iyo. Nah, iko macor, macor tunggak lah. Macor manual. Alat-alatnyo manual. Nah, kalau molen-molen tu banyak lah pitih kan, bali molen banyak lah pitih. Masjid. Masjid apo? Masjid Al-Ghufran. Al-Ghufran, Masjid Al-Ghufran, Tanjung Buntung, Batam. Iyo. Sanak-sanak, tolong bagian video ko, sanak. Angkat dulu. Satu jalan diangkat dulu, Pak. Baru lapang diangkat. Hai. Kan. Hari kemudian, kan. Rancak bana. Lebar masajik ko 15, 17, 15 meter kali 17 meter. Ah, konyo, wah, posisi masajik tu di tapi lauik, di Tanjung Buntuang namonyo. Ah, tu baliak tu Malaysia tu. Baliak ko Malaysia ko, baliak gunuang tu. Ah, baliak gunuang tu Singapura. Singapura tu. Singapura. Tu Malaysia. Pegunungan nampak tu Johor tu. Johor tu, ya. Boleh di-spill. Dakek mana? Nanti nampak di Malaysia sajik tu. Ha, tu. Nampak kan? Tu kapa. Ha, siko Singapura. Di gunung belakang gunung. Balik gunung ke Singapura ya? Ha, tu. Siko. Balik gunung ke Singapura. Kalau Singapura 45 minit. 45 minit, eh. Tapi ndak buliah kancang. Yo, sabab ado trafik, trafik laut. Ya. Jan lagi ya. Ada. Ah, sebentar ya. Ah, siap ciek. Ah, kocek lah. Kuah. Ah. Boleh masuk kamari ko. Banyak lagi, Stek. Banyak lagi, Stek, Bang. Tambah lagi, eh? Indak, bawaan lagi, Stek, yang pertama. Banyak lagi tu, ya. Kan tambah aia tu aja, Mas. Bawaan aianyo. Yang pertama ya. Agak-agak 10 ml lah. Terekam ko, Jo? Terekam, ah. Alah. Lah. Jalan. Lah, lah, lah. Data jalan sudah. Tujuan tu ketua ke Singapura. Tujuan cek. Tujuan ke Singapura. Tujuan. Video kosong. Kosong, kosong. Kana merah tu.